Tim Gugus Tugas Pencegahan, Pengendalian wan Penanganan Virus Corona Kalimantan Selatan terus memberikan habar terbaru mengenai kondisi pasien dalam pengawasan nang dirujuk ke RSUD Ulin Banjarmasin. Sedangkan kondisi urang dalam pemantauan di Kalimantan Selatan hingga wayah ini sudah berjumlah 1.162 kasus. Dan kondisinya saat ini masih ada. Tim Gugus Tugas Pencegahan, Pengendalian wan Penanganan Virus Corona Kalimantan Selatan terus memberikan habar terbaru mengenai kondisi pasien dalam pengawasan nang dirujuk ke RSUD Ulin Banjarmasin. Juru bicara Tim Gugus Tugas Pencegahan, Pengendalian wan Penanganan Virus Corona Kalimantan Selatan, Muhammad Muslim, wayah jumpa media, kamarian Senin 30 Maret 2020 memadahakan kondisi pasien dalam pengawasan nang tengah dirawat di RSUD Ulin Banjarmasin, yaitu pasien Ulin 14, seorang babinian berumur 36 tahun dari Kandangan, Kabupaten Hulu Sungai Selatan. Kondisinya sudah mulai stabil. Pasien Ulin 15, yaitu lalakian berumur 41 tahun dari Kabupaten Banjar, kondisinya masih ada demam wan masih sesak nafas. Pasien Ulin 19 nang merupakan seorang babinian berumur 33 tahun dari Kota Banjarbaru nang sudah dirawat selawas 4 hari, kondisinya stabil wan kareda keluhan. Untuk pasien Ulin 20 berjenis kelamin lalakian berumur 66 tahun dari Kota Banjarbaru nang sudah 3 hari dirawat, kondisinya masih batuk wan masih lemah. Selanjutnya, pasien Ulin 21, seorang balita berumur setahun, jenis kelamin lalakian dari Banjarmasin, kondisinya masih demam wan batuk pilek. Begitu pula dengan pasien Ulin 22, ujar Kepala Dinas Kesehatan Kalimantan Selatan ini, adalah seorang balita berumur 3 tahun dari Banjarmasin nang dirawat di hari ketiga. Kondisinya masih ada batuk wan pilek. Stabil. Kasus yang terkonfirmasi positif yang lama, Ulin 1, kondisi semakin membaik. Kemudian ada peningkatan dari ODP menjadi PDP, kemudian saat ini juga terkonfirmasi positif, yaitu Ulin 9, wanita 50 tahun dari Martapura. Kemudian yang ketiga, yang juga terkonfirmasi positif, Ulin 10, laki-laki 45 tahun dari Martapura, dan kondisinya saat ini masih ada batuk, namun sesak berkurang. Kemudian yang berikutnya juga terkonfirmasi positif adalah Ulin 11, laki-laki 56 tahun dari rujukan Banjarmasin. Ini adalah hari ke-8 dalam perawatan. Kondisi masih ada sesak napas. Dan yang terakhir, yang kelima, Ulin 13, laki-laki usia 21 tahun, dan ini juga hari ke-8, rujukan dari Tabalong, kondisi masih ada batuk dan masih sesak napas. Sedangkan kondisi urang dalam pemantauan di Kalimantan Selatan hingga wahini, ujar Muhammad Muslim, sudah berjumlah 1.162 kasus.